jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh teˇ geh chehˇ leh dawˇ nawˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve kaꞈ teˇ g'aˇ teꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve g'a mawˬ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve mehˍ. Christmas k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui laiˉ yaˇ k'o taˇ kaꞈ hk'a kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve, chi hk'e awˬ hoꞈ ha te tuˬ hawˇ ve, liꞈ hkawˇ hawˇ ve, kaꞈ taˇ kaꞈ hk'a kaꞈ daꞈ jaˇ. Teˇ hpawˇ k'o Christmas te laˇ k'o, caˇ hpawˇ kaꞈ chaw haˉ ca hehnˇ maˇ heˆ. Lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ caˇ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ ve mehˍ Christmas htaˇ k'o le. Leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ha lehˬ ha k'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te a paˇ. Yaꞈ taꞈ sheˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh Christmas te ve teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te meh aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te ve. Maˇ heˆ leh k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ a nyi hk'awꞈ te aˉ ve le k'awꞈ te a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, a nyi hk'awꞈ te aˉ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ leh k'awꞈ te htaiˍ ve laˇ k'awꞈ caˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu dawˇ law kuiˬ cawˬ leh Christmas te ve laˇ na nyi laˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ teˇ geh choˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas chi teˇ pawˆ taˍ pa taw, co co taiˍ taiˍ Christmas k'oˆ ve G'uiˬsha dawˇ law ve piˇ laˇ tuˬ teˇ maˬ cuˇ caˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ Christmas k'oˆ laˇ k'o, choˬ kaꞈ awˬ ha k'a ciˉ nyi laˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ paw la leh yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ ve Christmas k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Christmas k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a shuˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh paw la ve teˇ htehꞈ awˬ k'aw lawˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Christmas chi oˇ hk'e ceh maˇ peuˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi taꞈ sheˍ, yaˇ ehˉ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ uiˍ la mvuh la ve laˇ. Leh G'uiˬsha kanˉ te ve G'uiˬsha hkawˇ maˍ ve awˬ nawˉ chaw yaˇ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve laꞈ ka hk'oˆ lo, nyi oˇ ve kaꞈ Christmas ve k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ leh Christmas k'oˆ ve meh peuˬ laˇ. Maˇ ca peuˬ sheˍ mehˍ. K'awꞈ teꞈ tu la leh yawˇ k'awꞈ chiˇ k'awꞈ e sheˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ, k'awꞈ chiˇ k'awꞈ e lonˉ kaˬ lo peuˬ laˇ Christmas maˇ peuˬ sheˍ mehˍ. Teˇ nyi k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ ca shiˍ la tuˬ ve mehˍ. Chi pa taw Christmas k'oˆ k'o, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ la htaˇ ceh Christmas k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ hk'aw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ k'oˆ lehˬ peuˬ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ceh nyi Christmas liꞈ hpu k'o hk'a peu-eˬ k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Christmas hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ 30 hk'awꞈ, 33 hk'awꞈ laˇ leh k'awꞈ chiˇ taˆ ve yaꞈ nyi nyiˇ hk'awꞈ peuˬ ve Christmas chi awˬ lawn chi maˇ peuˬ sheˍ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi suhˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo Christmas k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te laˇ ve chi teˇ geh nyi laˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ teh gaˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e ngaˬ hui dawˇ law ve oˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ teˇ geh cha nyi ve mehˍ. Chi pa taw Christmas k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'a cawˇ leh g'a hpehꞈ g'a cawˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ca nyi k'o Christmas chi hk'a peu-eˬ liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ taˍ paw la ve maˇ k'oˆ, leh 33 hk'awꞈ kanˉ te a maˇ k'oˆ, leh chiˇ k'awꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ hk'a peu-eˬ ca nyi k'o, Christmas awˬ lawn chi hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve shehˆ maˬ cawˬ ve mehˍ. A k'aw lo teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve leh chi beuꞈ ngaˬ hui Christmas kanˉ te te chehˇ ve a k'aw lo teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chi, G'uiˬsha awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh G'uiˬsha awˬ ha hk'a shuˍ hpanˍ ve chi, G'uiˬsha hpfuhˇ leh venˇbaˆ hk'aw suh pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi, Christmas teˇ hk'awꞈ lo paw la ve chi, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw hk'a dehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Christmas te chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi 2000 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ te peuˬ yaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ ve yaꞈ nyi chi teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ laˇ ve chi, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ leh ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh g'a hkanˍ yuˬ ve chi ngaˬ cawˬ laˇ. Shehˆ teˇ maˬ, oˇ hk'e te ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Chi a nyi sheˍ awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve mehˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˬ suh pawˍ nyiˉ hk'awꞈ kaꞈ, yaˇ ehˉ paw la leh G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˍ leh, laꞈ ka hk'oˆ kaꞈ htaꞈ tcuh leh, suh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ teˇ le venˇbaˆ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yawˇ te peuˬ ve mehˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hkawˇ laˬ ve ngaˬ geh Christmas k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha cuˇ caˇ leh te laˇ ve chi ngaˬ hui kaꞈ g'a-oˬ laˇ. Christmas ve awˬ bon awˬ suhˉ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu k'aw k'ai ve nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ caˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ daꞈ piˇ laˇ ve, hk'e te leh Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˉ k'oˆ a caw tiꞈ a te htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Christmas k'oˆ htaˇ k'o g'a dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ htehꞈ ceh ve chi teˇ maˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˬ ponˬ laˇ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ g'a-oˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ. Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, chi htaꞈ k'oˆ ngaˬ hteˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le kaꞈ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ paˍ piˇ laˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw paw la ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw chaw yaˇ awˬ shiˍ awˬ shaˍ ca hpuˇ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ teˇ piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ paˍ loˍ jaˇ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ laˇ. Nyi a htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˆ uˉ yaw ve awˬ hk'aw lo Niˆkawˇdeˍ k'oˆ piˇ ve chaw ceh daꞈ meh. Chaw teˇ g'aˇ meh hk'aˬ hk'e te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a hpehꞈ tuˬ le. Chaw hk'aw lo yawˇ yaˇ laˇ ve chi chaw yaˇ hk'e leh iˉ kaˆ leh awˬ hk'aw hk'aw lo maˇ paw la k'o, G'uiˬsha mvuhˇ lo maˇ gaˬ. Iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chaw hk'aw lo, iˉ kaˆ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ tuˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ lehˬ hkanˍ yuˬ ve naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha awˬ ha hpu yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw lo hpehꞈ tcuh la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ co awˬ hk'aw lo kaꞈ paw la ve, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve hpehꞈ ve. Chi naˆ maˇ g'a k'awꞈ laˇ g'a k'awꞈ k'ai leh, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a paw la, teˇ pawˆ g'a paˍ leh k'oˆ cawˬ ve ngaˬ ca ve teˇ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaꞈ sheˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo paw la ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ. Chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve chi teˇ pawˆ teˇ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na co awˬ hk'aw lo hpehꞈ la paw la ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ chi aꞈ nyi k'o shaˍ tiꞈ maˇ te k'o chi hk'e cawˬ la puiˉ a mehˍ. Nyi a taꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve, nawˬ hui ponˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'awꞈ nawˉ, peu laˇ ve hk'aˬ hk'e le daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chi, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu cuˇ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve teˇ ceuˬ te tcuh laˇ ve yoˬ. Chi hk'a dehꞈ na maˇ g'a k'o, ngaˬ hui laiˉ g'a k'o awˬ lawn chi htaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve cawˬ paˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la k'oˆ ve chi ngaˬ teˇ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o nawˉ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh hpehꞈ tcuh la ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh hpehꞈ la ve mehˍ chi teˇ maˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, awˬ ha hpu kanˉ te ve hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ leh hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu teˇ teˇ oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, cawˬ hk'aw lo k'oˆ a le maˇ yaꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ hk'a dehꞈ veh a ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ teˇ pawˆ teˇ cawˬ hk'aw lo g'a ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo, Christmas dawˇ law kuiˬ a k'oˆ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a-oˬ laˇ. Liꞈ hpu teˇ nyi ma k'awꞈ g'a shaˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, ngaˬ laˬ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ laˬ ve lehˬ hk'a biˇ g'a tuˬ, a shaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve, canˇ paˍ maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ lehˬ k'ai le, hiˉ yuˬ ve, teˇ pehˍ ve maˇ k'oˆ, te luˬ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve chi ngaˬ a shaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ. Na nyi hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law leh yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi g'a-oˬ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le, hk'a te te mehˍ. Laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ ve G'uiˬsha, kanˉ te k'oˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw ceh k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ la puiˉ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ yuˬ maˇ hpehꞈ. Roˉmaꞈ 19:19 k'oˆ ve, chaw yaˇ caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw lo chi hk'e te yonˍ ve hk'aˬ le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Htaiˍ g'a sheˍ ve kaꞈ lawˇ yaˇ teˇ le na chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ k'oˆ jaw laˇ. Nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve tehꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw kaꞈ hk'e te yonˍ laˇ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ chi ngaˬ teˇ le le g'a cawˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a ve chi hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ Yaꞈ nyi leh nawˬ G'uiˬsha shiˍ k'awꞈ e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ laˇ, maˇ g'a tuˬ laˇ, chi chaw ca k'awˆ maˇ yaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ mawˬ k'aw kaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ, nyi ma hk'aw kaꞈ ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ G'uiˬsha kanˉ lo shuˉ leh maˇ uiˍ juˬ jaw hk'aˬ ceh ngaˬ yonˍ g'a hpehꞈ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, na nyi hkawˇ teˇ maˬ teˇ yehˇ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ g'a-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve, chi pa taw Christmas liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma te ve, kawˆ hk'aˬ ma te ve, caˇ ve hk'aˬ ma te ve, hk'a lehˬ ve hk'aˬ ma te ve kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, a hk'e ceh yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ teˇ le g'a na g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ na laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve hk'aw gaˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le nawˬ k'aw yaw leh a shaꞈ chi yawˇ yaw ve hk'e G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve chaw ceh k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ suhˍ k'oˆ ve chaw ceh daꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi k'o chi hk'e k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ nyi k'o, G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, tcuh kaˍ paˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon maˍ paˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ k'oˆ, laiˉ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui meh nawˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, nawˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oꞈ ve, nawˬ ve awˬ meh aꞈ cuˇ pa taw a tuˬ kaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ te maˍ ve, oˇ hk'e ceh ceh te g'a kaꞈ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve maˇ g'a gaˬ le. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laiˉ g'aˇ chi hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ htaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ g'a ve chi Saˍloˉ teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ ve law yaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ yuˬ leh shu chi hk'e te k'o g'aꞈ te ve, shu oˇ hk'e k'o k'ai k'oˆ ve chaw iˉ ca maˇ ve chi kaꞈ ca te hpehˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ leh ngaˬ a shaꞈ chi hteˇ lehˬ Yeˍsuˆ geh k'ai suh k'ai ve teˇ maˬ ceh. Hk'awꞈ ma aˉ tuˬ te puiˉ ve leh maˇ heˆ mehˍ. Hk'awꞈ ma chaw naˬ gu g'a puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ leh gaˇ va leh yawˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve oˇ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas te ve chi a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Na nyi hkawˇ, Christmas te ve chi dawˇ law kuiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ tuˬ shehˆ maˬ te-a te. A hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo chaꞈ nyi sheˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ laˇ nyi ma awˬ suhˉ pa ve hk'aw lo, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ laˇ yaꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw kaꞈ yonˍ leh mawˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ chi na g'a piˇ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ Christmas k'oˆ ve ceh k'awꞈ hpawˇ a hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve awˬ hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ laˇ, yaꞈ puiˉ na nyi piˇ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ miˇ ma htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ laˇ, ngaˬ ve awˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn g'a-oˬ laˇ, Christmas te chehˇ ve ceh. Liꞈ hkawˇ k'a ve chaw ca daꞈ mehˍ, awˬ shiˍ awˬ viˉ chaw ca daꞈ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Christmas dawˇ kuiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ g'a-oˬ laˇ. A nyi nyi shiˉ g'uˇ suhˍ htaˇ bon hkawˇ chi suhˉ maˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ piˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ cawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ hk'aˬ htaˇ suh tuˬ maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha leh ngaˬ htaꞈ ca shiˍ la k'o ngaˬ hui hpehˇ-oˬ laˇ chi teˇ maˬ loˍ jaˇ. Shiˍ daꞈ ve ngaˬ ve shaˍ lonˉ Rawˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'awꞈ ve yoˬ. Nyi shiˉ k'oˍ laˬ ve yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ ca k'ai ve ca, yaꞈ k'awꞈ k'aˉ ceh kaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ e ve. Na nyi hkawˇ cawˬ ve yawˇ awˬ lawn ca nyi k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve ceh. Christmas dawˇ law kuiˬ a hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve ponˬ laˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi leh ngaˬ a shaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'awꞈ e k'o ngaˬ hpehˇ-oˬ laˇ, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Christmas dawˇ law kuiˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve a hk'aw lo teˇ htaiˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi ngaˬ hui G'uiˬsha liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ cawˇ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le Christmas te ve mehˍ. A hk'aw lo teˇ htaiˍ ponˬ ve ceh maˇ heˆ. Oˇ ve ponˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas te ve ceh kaꞈ le, hk'aˬ ma leh ngaˬ nyi ma awˬ suhˉ pa ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la leh yawˇ ve kanˉ te g'a chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ mehˍ. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve Christmas te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh paw la peuˬ leh yawˇ ve awˬ shinˉ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'a ve a hk'aw lo teˇ htaiˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve co jaˇ teꞈ g'a ve chi teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ hk'a le, g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha g'aˇ hteꞈ maw la, taˆ la, ba la, maˇ la cawˇ ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ nyi a taꞈ sheˍ. Chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui hpehꞈ gaˇ ve chaw ca maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ, a A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Nyi a taꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui Christmas teˇ ceuˬ awˬ hk'aw na nyi k'o laˇ gaˇ ve oˇ teˇ hpaˍ, Christmas ceuˬ awˬ hk'aw hk'awꞈ nyi tawˆ ve Christmas kaꞈ leh kaꞈ awˬ pon leh chi aꞈ ca taˆ nyi k'o, a hk'aw lawˉ teˇ htaiꞈ Christmas ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve dawˇ law kuiˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh k'ai ve chi hk'aˬ hk'e gaˬ le k'oˆ laˇ gaˇ ve meh. Ngaˬ a loˍ te chehˇ sheˍ laˇ? Ngaˬ hk'aˇ suh k'ai sheˍ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ laˇ ve taw, yawˇ htaꞈ hk'a biˇ chiˇ nyi leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ? Chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ g'a shuˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shuˉ ve k'o, yawˇ a shaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyi k'o, maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ meh. A shaꞈ g'a gaˇ k'o g'a shuˉ ve, g'a shuˉ ve a shaꞈ k'o a shaꞈ g'a ve, a shaꞈ maˇ shuˉ k'o a shaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hteˇ awˬ lawn Yeˍsuˆ ca k'oˆ k'o, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi htaˇ ceh kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ ve a shaꞈ chi lehˬ ngaˬ ve maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve lehˬ, yaˇ teˇ le ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ le k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a, a shu yawˇ a loˍ te ve maˇ heˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve dawˇ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai ve ceh k'oˆ ve meh. Chi pa taw chaw hk'aw lo ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi, awˬ tehˬ awˬ na ceh k'awꞈ hkawˇ Christmas teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˉ teˇ htaiꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ceh yawˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'ai ve chaw htaiꞈ la tuˬ dawˇ nyi a ve meh. Chi pa taw na nyi hkawˇ na chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ te chehˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ a loˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ te chehˇ yaw chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai chehˇ laˇ? Chaw yaˇ ca daꞈ ve Maꞈhtehˍ suhˍ k'oˆ ve nyi, jawˇmawˇ jawˇmawˇ mawꞈ k'aw ceh maˇ hpehꞈ meh Hkriꞈ yaˇ. Awˬ nyi maˇ hk'awꞈ tehꞈ awˬ na kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ le hk'aˬ hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve aˉ lehꞈ maˇ heˆ k'o awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˍ k'awꞈ dawꞈ leh, bon yaˇ awˬ suhˉ suhˉ laiˉ g'aˇ ngaˬ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le yaꞈ nyi. Cawˬ laˇ? Christmas chi ma chi ma te ve, caˇ ve chi ma chi ma peuˬ ve, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leh meuꞈ ve kaˇ ve chaw g'a caˇ chehˇ ve ngaˬ g'a caˇ ve hk'e cawˬ laˇ? G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha hk'aw lo shiˍ la tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, ceh hk'awꞈ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, Christmas te ve a hk'aw lo teˇ htaiꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi, ngaˬ hui ve a loˍ hpehꞈ, ngaˬ hui a hkaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ nyi a sheˍ teˇ sehˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a te ve dawˇ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh g'a leuˆ yuˬ leh g'a dawˇ law ve. Cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw yaˇ ca daꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ hk'aˬ hk'e le, oˇ hk'e te ve k'o nawˬ hui daꞈ ve kanˉ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ chaw yaˇ g'a mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw g'a mawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Leh chi yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ca daꞈ maˇ heˆ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ liꞈ mehˆ nyi k'ai hk'aw lo k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma beuꞈ deh kaꞈ te hpehꞈ ve teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ ve chi htaꞈ awˬ pon cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, ngaˬ a shaꞈ 40 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ laˇ, suhˍ caˇ ve teˇ ha hk'awꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htawˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ ma te kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ ve dawˬ ve chi awˬ pon cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. G'a leuˆ g'a caˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma te gaˇ kaꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a leuˆ leh te ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la laˇ nyi hk'a shuˍ k'awꞈ k'oˆ ve, ka naˉ teˇ chi teˇ Kawˇrenˍhtuˆ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve te tuˬ ve awˬ pon cawˬ ve maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nyi a taꞈ sheˍ, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ mehˍ, mehˆ mawˬ ve chaw teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ te-o. Chi teˇ maˬ k'oˆ k'o, hteˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ chi teˇ maˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'awꞈ ma na maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ceh g'aw laˇ sheˍ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˇ ve, aˬ htoꞈ ma dawˬ ve, aˬ htoꞈ htoꞈ ma veuꞈ ve, aˬ htoꞈ ma vuiˬ ve, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'aw kaꞈ k'ai gaˇ ve k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve te g'a laˇ. Te g'a laˇ. Chi teˇ maˬ yoˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi ngaˬ hui te ve dawˇ ve yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh te. Chi pa taw chi hk'awꞈ hpawˇ Christmas dawˇ law kuiˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le shuˍ a laˇ. G'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ. G'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo gaˬ laˇ. Maˇ heˆ leh g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai chehˇ laˇ. Chi pa taw chi na nyi lawˬ lo naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hiˉ tuˬ, ngaˬ awˬ to nyi ma yaw ve te ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ laˇ. Na nyi piˇ shiˍ mehˍ. Maˇ k'ai k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ haˆ k'o mehˍ, bon hkawˇ na ve taˇ na baˬ, cawˇ teˇ na leh haˆ g'a pa k'ai ve nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ nyi. Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ k'o, yawˇ hk'aˇ suh chehˇ leh, yawˇ awˬ paˇ chehˇ leh, yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ hk'aˇ suh hiˉ yuˬ ve k'oˆ ve leh, yawˇ kanˉ kaꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi a shu yawˇ a hkaw a loˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ teˇ cawˬ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ ngaˬ cuˇ caˇ tehꞈ k'oˆ law gaˇ ve. Chi pa taw Christmas chi k'awꞈ chi hk'aˬ hk'e le, a hk'e le Christmas maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ paw ve ceh teˇ taˇ te chehˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o oˇ ve pawˬ aˉ oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ cuˇ caˇ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ g'aˇ hteꞈ te leh ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve g'a te ve chaw hk'aw lo chehˇ a yaˇ ceh leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yehˇ uiˍ jaˇ ve Christmas awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve teˇ nyi k'o ngaˬ dawˇ law kuiˬ a htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi a yehˇ uiˍ jaˇ hk'a nyi awˬ teˇ g'aˇ le yaꞈ puiˉ, chi maˇ daꞈ g'a k'awꞈ taˇ zuhˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ shiˍ, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ la k'awꞈ nyi g'a leh k'awꞈ chehˇ laˇ tuˬ ve maˇ shiˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ law jaˇ ve chi hpaˍ chehˇ leh g'a kaˇ chehˇ ve teˇ le, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mawˬ daꞈ tuˬ teˇ maˬ dawˇ law ve. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui yaꞈ shu ve teˇ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ca te g'a ve, naˍ baꞈ shehˆ chi teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ htaˇ hpehꞈ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a dawˇ law ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, teˇ nyi k'o ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ to cawˬ ve, nyi Hkriꞈ geh laꞈ shawnˍ g'a tuˬ, shehˆ Hkriꞈ geh teˇ geh co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ, chi teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve yaꞈ nyi lehˬ Christmas te ve lawˬ hk'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hkawˇ k'o, yaˇ ehˉ taˇ te chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve neˇ jaˇ oˬ ve nehˉ yaˇ ehˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw chi maˬ nyi laˇ sheˍ awˬ ha te a laˇ ve, laiˉ kaꞈ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ paˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ hk'aˬ le teˇ nyi oˇ shu ngaˬ hui ca shiˍ la tuˬ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ co teˇ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ leuˉ a naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Laˇ g'a k'oˆ chehˇ ve maˇ maw maˇ maw k'oˆ ve chaw ca maˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ ma leuˉ a naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ shaꞈ hk'awꞈ nyi hk'awꞈ g'a chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ co co taiˍ taiˍ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˬ leh ca shiˍ la tuˬ teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ to suhˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh yawˇ geh chehˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ te ve chi uiˍ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ lo chi teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ tcuh sehˆ k'oˆ tuˬ peuˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ chehˇ ve chi hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ g'aw teˇ maˬ g'a dawˇ law ve k'oˆ ve. Nyi a taꞈ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ chaw iˉ ca daꞈ maˇ awˬ lawn chi a ca nyi ve k'o k'oˆ laˇ ve le. Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve hk'a shuˍ, suh peuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ yawˇ teꞈ tu la ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ maˬ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le suh ve chaw maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ htaˇ yawˇ lehˬ oˉ peunˍ ve hk'a peu-eˬ, aˉ yaˇ hk'a peu-eˬ leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ te loˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve chi, teˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ nyi hkanˍ suh leh venˇbaˆ awˬ pon leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ leh mvuhˇ ma k'oˆ chiˇ taˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi k'o oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ oˇ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ kaꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve chi, dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi oˇ kaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi sheˍ yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ la laˇ ve, aˬ htoꞈ ma taw hpehꞈ laˇ le. Chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca kuˇ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi, teˇ nyi k'o yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ, oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ nyi mawˬ laˇ sheˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka naˉ 10 k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ, taˇ dawˇ haˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ suh ve hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ hk'e te leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ gaˬ la tuˬ ve teˇ nyi k'o, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te awˬ hk'aw lo kuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha ve behˬ ma meuˆ ve hkawˇ htaꞈ bvuhˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e leh, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw awˬ lawn teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve yaꞈ nyi Christmas k'a chehˇ ve teˇ nyi k'o, oˇ teˇ nyi hk'a gaˬ chehˇ sheˍ k'o, teˇ pawˆ teˇ hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hk'aw lo k'oˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ geh teˇ geh cawˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ca taw chi teˇ maˬ ca nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ca k'oˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ g'a nyi leh teˇ naꞈ kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve yaꞈ nyi Christmas teꞈ chehˇ ve Christmas chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve mehˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ ehˉ ca hpehꞈ la ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ tuˬ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ law le. Teˇ nyi k'o yawˇ geh cawˬ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ leh, yawˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hoꞈ ha miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi suhˉ ca k'oˆ k'o, teˇ nyi k'o chi hk'aw lo tawˇ hkawˇ lonˉ teh laˇ ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve maˇ k'oˆ suh ve chaw chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Christmas ve dawˇ law kuiˬ lonˉ chi teˇ maˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi teˇ nyi k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve chi, oˇ teˇ nyi yuˬ mehˍ. Cawˬ hk'aw lo nyiˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw caˬ daꞈ maˇ heˆ. A k'aw lo teˇ hkawˇ, teˇ pawˆ teˇ cawˇ mvuhˇ hpe lo ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ mvuhˇ naw ma hk'aw ceh laˬ ve mehˍ. A k'aw lo teˇ tehꞈ, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw suh ve k'o, teˇ teˇ k'awꞈ teꞈ tu leh awˬ to suhˉ gaˬ ve leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ mehˆ g'uˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ to pa leh cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chiˇ taˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ moˬ hk'oˆ lo nawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ k'awꞈ taˇ hkawˇ teˇ pawˆ hk'aw lo ca shiˍ la ve k'oˆ hpehꞈ ve, mvuhˇ hpe lo ca chiˇ la ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Taˇ leuˆ piˇ mehˍ, Christmas yaꞈ nyi awˬ leh teˇ maˬ Christmas maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ awˬ to hpehꞈ na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Miˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a g'a ve, yawˇ a hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve leh awˬ leh htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la ve teˇ nyi htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a gu heh ve mehˍ. Nyi a laˇ sheˍ, ca chiˇ la ve k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve chi, Liꞈ hpu k'awꞈ ca neh k'oˆ laˇ ve chi, awˇ maˬ hk'a dehꞈ teh laˇ ve, chaw hk'awˇ laˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ ce. Chaw hk'awˇ yawˇ ca yuˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, mawˇ ca yuˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ htaˇ laˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve oˇ hk'e te laˬ tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpehˇ awˬ laˇ. Nyi, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi k'awꞈ la ve yehˬ viˉ shaw shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ chi pa taw, yehˬ viˉ shaw shehˍ hpaˇ ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kuˇ chehˇ leh maˇ suhˍ leh g'a shaw chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ k'awꞈ la ve hk'e hpehꞈ tuˬ shehˆ. Nyi a taꞈ sheˍ, chaw haˉ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ cawˬ, g'aˇ g'aˇ naˍ manˇ cawˬ, kawˆ faiˇ cawˬ, g'aˇ g'aˇ kawˆ faiˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ, kawˆ faiˇ cawˬ naˍ manˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui mehˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ law k'o, teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o gu hehˉ awˬ laˇ k'oˆ yaꞈ nyi yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ha lehˬ ha k'a te ve daꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la ve chi dawˇ law kuiˬ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ leh ha lehˬ ha k'a awˬ taꞈ hkawˇ ceh taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ kawˆ jaˇ-oˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ, naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ca shiˍ la tuˬ chi hk'aˬ hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh teˇ g'aˇ htaꞈ tehˬ laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hk'aˇ chi maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve chi, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a gu heh cawˇ ve. Christmas chi hk'awꞈ te ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve ce, nyi taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi tehˆ nyi mehˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ hui zuhꞈ nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh ngaˬ hui lo pa le. Teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ yuˬ ve chi tehꞈ k'oˆ laˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la chi hk'aˬ ve nyi a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la tuˬ chi neˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw nyi hk'awꞈ k'awꞈ e ve teˇ taˇ te chehˇ k'oˆ gaˇ ve, oˇ paˇ awˬ ve g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve chi htaꞈ Christmas te ve hk'aw oˇ teˇ maˬ kaꞈ nyi mawˬ leh yaꞈ nyi Christmas te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw lo k'oˆ chehˇ ve ngaˬ te ve yaw hk'aˬ hk'e g'a hawˍ piˇ cawˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ peuˬ la paˇ neˇ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Hk'e te leh naˆ hoꞈ ve caˇ ve dawˬ ve te ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e le baˬ taˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ te a veuˬ. Te poˬ te leuˉ ve taˇ te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ chaw k'oˆ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ ma kaꞈ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le caˇ ve dawˬ ve chi awˬ pon cawˬ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te a veuˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ nyi laˇ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma chi yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa ceh tiˉ shiˍ ve. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yehˇ laˇ ve te g'a ve hk'aˬ le, maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve ngaˬ hui g'a te hk'aˇ lehˬ, shaˍ tiꞈ te leh shawˍ taˍ-oˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ le. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ chi ngaˬ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ la sheˍ, yawˇ geh ceh chehˇ ve ceh maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yawˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, laꞈ shawnˍ kaꞈ co co taiˍ taiˍ yawˇ geh chehˇ ve chi, chaw iˉ caꞈ maˇ maˇ heˆ, chi saiˉ chi saiˉ k'awꞈ la le. Yaꞈ taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la k'o ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve chi yaꞈ nyi g'a awˬ lawn. Yawˇ k'awꞈ la teˇ tiˉ yawˇ geh co co chehˇ ve yoˬ. Chehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, oˇ kaˬ lo laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ ve ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma kanˉ te-a ve oˇ ve cuˇ leh shu ve laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nyi yaꞈ nyi teˇ hkui cheuˇ gaˇ jaˇ ve laˇ g'a dawˇ law teˇ hpaˍ maˇ sheˍ. Aˬ teˇ maˬ nyi gaˇ ve maˇ sheˍ kaꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ce maˇ daꞈ ve mawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la k'o laꞈ shawnˍ ngaˬ htoꞈ ma g'a cawˇ ve le nyi laˇ sheˍ. Chi sehˉ k'oˆ k'o, uˉ ceuˬ ceh kaꞈ ngaˇ maˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve mehˍ, uˉ ceuˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve teˇ maˇ luˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve uˉ ceuˬ, chi uˉ ceuˬ tawˇ sha lehˬ ve uˉ ceuˬ nyiˇ, shehˆ co tiꞈ g'a te uˉ ceuˬ awˇ, hteˇ ve cawˇ ve uˉ ceuˬ ngaˇ, maˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve chi uˉ ceuˬ ceh. A shu g'a cawˇ ve chi ngaˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'a tehˆ nyi lehˬ ngaˬ g'a laˇ yaꞈ nyi teˇ. Yaꞈ shu maˇ luˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve uˉ ceuˬ ceh a shu ve le. Oˇ ve lehˬ a shu teˇ g'aˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ yuˬ puiˉ leh co ca puiˉ ve chaw, oˇ teˇ maˬ uˉ ceuˬ g'a tuˬ k'oˆ ve. Nyiˇ, dawˇ sha lehˬ uˉ ceuˬ ceh a shu le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chaw uˉ ceuˬ. Christmas hk'aˬ htoꞈ ma bon hkawˇ maˍ le ngaˬ hui. Htaˇ chaw kaꞈ te jaˇ-oˬ ve le, Christmas teˇ haˉ teˇ htaˇ bon hkawˇ teˇ maˬ chehˇ ve lawˇ k'ai yaˇ awˬ pon, bon shi hk'aˬ ma hk'aˬ ma taˇ laˬ maˇ sheˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. Dawˇ law jaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yaꞈ nyi te chehˇ laˇ yaˇ sheˍ. Shehˆ uˉ ceuˬ, co tiꞈ g'a te uˉ ceuˬ ceh a shu ve le. Toꞈ hkanˍ haˍ ve awˬ hk'aw lo uˉ yiˍ leh yonˍ yiˍ chehˇ ve chaw awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ ceuˬ chi teˇ maˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˇ, hteˇ ve cawˇ ve uˉ ceuˬ ceh hk'aˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve awˬ nyi yawˇ k'awꞈ la ve htaꞈ law chehˇ ve chaw awˬ pon chi teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve uˉ ceuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Lehˬ ngaˇ, maˇ nawˬ hk'aˬ k'oˆ ve uˉ ceuˬ ceh a shu le. Ngaˬ ve paˍ lonˉ saˍ laꞈ ve naˉ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ ve chaw awˬ pon chi teˇ maˬ uˉ ceuˬ k'o, uˉ ceuˬ ceh kaꞈ ngaˇ maˬ uiˍ jaˇ uˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo ca shiˍ la leh k'awꞈ la htaˇ, a hk'e le yawˇ geh ceh chehˇ tcuh laˇ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma ngaˬ g'a tuˬ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ te-oˬ laˇ. Yawˇ kanˉ te ve chaw, a hk'e le maˇ heˆ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh kaꞈ maˇ leuˆ. Taˇ leuˆ ve laˬ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh kaꞈ maˇ leuˆ k'oˆ ve nawˬ maˇ te le. Oˇ, saˍ laꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ceh maˇ sheˍ nyi taˍ sheˍ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui hpu shi mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ-a ve chi kaꞈ a shu mawˇ leh chehˇ. A shu mawˇ leh chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai ve laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ shaw hpoˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ k'aw le, bvuhˆ caˇ ve, chaw k'awˇ cawˬ ve, luˬ puiˉ shiˉ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ k'o a shaw hpoˆ naˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ, a shu g'a tuˬ le teˇ nyi k'oˆ ve, nawˬ shaw hpoˆ k'o nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu awˬ ca nyi k'o awˬ g'aˇ shaˉ maˇ piˇ laˇ. Hk'aˬ ma g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ te hpoˆ maˇ k'oˆ mehˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ te hpoˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'aˇ hteꞈ te hpoˆ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ ve awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na mehˍ. G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ Chi teˇ maˬ ca dawˇ nyi k'o, 10 hpu G'uiˬsha mawˇ ceh nawˬ hui awˬ suhˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ ceh hk'awꞈ piˇ ve awˬ leuˉ a shuˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Christmas te ve chi k'oˆ laˇ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lonˉ haiˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ dawˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ leh Christmas te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw chi hk'aw lo henˇ yuˬ cawˇ ve teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi gu hehˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la k'o hehˇ a laˇ, awˬ paˇ liꞈ hkawˇ k'a teˇ pawˆ hehˇ a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˉ laˬ k'o hehˇ a laˇ, teˇ paˆ maˬ laˬ chi hkawˇ ve hehˇ a laˇ. Shawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca laˬ hk'aw nawˬ a htoꞈ ma g'a te cawˇ sheˍ leh yawˇ k'oˆ ve k'o, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ cawˬ laˇ teˇ g'aˇ, chi mawˇ hk'aˇ ve g'a k'awꞈ piˇ tuˬ cawˬ laˇ. Oˇ maˇ heˆ ca te chehˇ ve ceh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh venˇbaˆ hpehˇ tuˬ cawˬ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ shiˍ mehˍ shuˍ hk'aˬ htaˇ laˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, g'a gu hehˇ ve mehˍ. Nyiˇ ceuˬ, Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ hk'e le teˇ nyi k'o, ngaˬ kuˉ leh ngaˬ htoꞈ ma te-a ve ngaˬ awˬ to chi teˇ maˬ yawˇ awˬ meh hpfuhˇ leh yawˇ htaꞈ yuˬ ve chehˇ, nawˬ gu hehˇ a laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw ngaˬ g'a piˇ ve, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ k'oˆ tuˬ awˬ lawn cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ awˬ lawn ceh teˇ le laˬ. Taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'awꞈ ma naꞈ laˇ ve yaꞈ nyi, chehˇ kuiˬ hk'awꞈ ma daꞈ ve piˇ laˇ le, kanˉ hk'awꞈ ma daꞈ ve piˇ laˇ le, a shu yawˇ awˬ to ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Oˇ ve g'a yehˇ g'a cehˇ g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meh hpfuhˇ hk'aw lo laiˉ g'awˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon shiˉ g'a tuˬ te piˇ sheˍ mehˍ. Oˇ ve k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ yawˇ htaꞈ hko maˍ piˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ leh, oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Shehˆ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ gu hehˇ chehˇ laˇ. Co co taiˍ taiˍ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ k'ai tuˬ gu hehˇ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi a shaꞈ ngeh jaˇ, teˇ g'aˇ 30 hk'awꞈ maˇ gaˬ, teˇ g'aˇ k'o 50 hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ, teˇ g'aˇ 60 hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a suh kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve hk'aw lo yawˇ geh co co chehˇ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw Christmas teˇ hk'awꞈ hpawˇ dawˇ law kuiˬ lonˉ shehˆ maˬ maˬ, a yawˇ to chaꞈ nyi ve teˇ Christmas dawˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ piˇ laˇ ve ngaˬ gaˬ-oˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ maˇ g'a k'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ yoˬ. Haꞈ hkanˍ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ la ve mehˍ, venˇbaˆ hpehˇ leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ hkanˍ yuˬ. Shiˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ sheˍ k'o, haꞈ k'oˆ piˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ Christmas ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ peuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tawˇ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ ve a shaꞈ chi leuˉ a ve hpehꞈ ve chi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ hk'aˇ suh g'a teꞈ g'a k'ai ve mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ g'a baˬ piˇ ve yuˬ ve hk'aw lo yawˇ awˬ pon kanˉ g'a te ve leh shehˆ teˇ maˬ, teˇ nyi k'o yawˇ geh chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ geh mawˬ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ geh co co chehˇ tuˬ k'oˆ teˇ maˬ g'a tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Christmas chi hk'awꞈ hpawˇ teˇ k'awꞈ le g'a peu daꞈ piˇ ve mehˍ. Christmas chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ ceh hpehꞈ la ve mehˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ peuˬ mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ g'a-oˬ laˇ. Yawˇ hk'aˬ suh peuˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ te k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shu yawˇ loꞈ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai leh yawˇ loꞈ g'a te le. Oˇ hk'e te naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ dawˇ law jaˇ ve hk'a le, teˇ nyi ve yawˇ geh co co chehˇ tuˬ ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ. Teˇ geh bon lawˬ chehˇ leh ngaˬ bon lawˬ le. Chi teˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ tcuh leh a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ, na nyi sheˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la leh yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shiˉ chi ngaˬ g'a-oˬ laˇ. G'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ chi yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Shehˆ, oˇ hk'e hpehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ nyi mawˬ piˇ sheˍ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui co co chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ g'a te g'a te cawˇ ve hk'a peu-eˬ g'a te cuˇ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ gu heh chehˇ laˇ. A shu yawˇ awˬ to na nyi piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo na nyi hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ nawˬ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ leh, yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ laˇ. Nyi mawˬ tcuh laˇ sheˍ teˇ le kaꞈ, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hk'aw chi teˇ hkui yuˬ la tuˬ, nawˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ ve nawˬ ve laˬ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ hk'aˇ suh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shehˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teꞈ chehˇ ve a shaꞈ yaꞈ nyi leh laˬ tuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hkawˇ ve Christmas chi hk'aw hkawˇ leh co co Christmas, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ nyi cehˬ mehˆ yaꞈ nyi mehˆ laˬ tuˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Christmas cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'a biˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma